Para muhibbin rahimakumullah, apa yang tujuh itu? Dalam tahapan pertama, syaitan itu mengajak kita dengan ajakan ukfur. Ukfur. Kafirlah engkau. Ikam jaka kafir, nyaman kada basambahyangan, kada bapuasaan, kada bajakat, kadada istilah perjinahan, kafir. Nah, mungkin ajakan ini tidak ditujukan syaitan kepada kita. Karena kita insya Allah kada mungkin hakun bakapir. Mun ada bisikan nyuruh kafir, bakapir lah. Insya Allah kada. Tapi untuk orang-orang yang tertentu bisa terperdaya dengan ajakan ukfur ini. Nah, kalau syaitan itu mengajak kita kepada ukfur, kafirlah kamu kepada Allah, ilmu yang kita perlukan untuk mengatasi ini adalah firman Allah, "Wa ma liya la a'budul ladzi fatarani." Tidak ada alasan, wahai syaitan, untuk tidak menyembah Tuhan yang menciptakan aku. Kalau engkau mengajak aku kepada kafir, wahai syaitan, aku tidak ada alasan untuk tidak menyembah Tuhan yang menciptakan aku. Selamat kita. Kada hakun bakapir, dibawai kafir, kada mau. Lalu dalam tahapan yang kedua, syaitan mengajak kita, membisik kepada kita, "La tuti' rabbak. La tuti' rabbak." Kalau ikam sudah Islam, jar syaitan, ikam kada perlu taat lawan Tuhan. Karena ikam sudah Islam, kada perlu taat kepada Tuhan. Kada perlu sembahyang, kada perlu puasa, kada perlu zikir. Karena orang Islam itu sudah selamat. Menghadapi ajakan ini, kita mesti ada ilmunya. Dengan ilmu bahwa, wahai syaitan, aku kada kawa kada taat lawan Tuhan, kada kawa kada sembahyang, kada kawa kada baibadah, karena itu bekalku hari kiamat. Nah, hari kiamat tuh aku perlu bekal. Bukan hanya Islam bekalku, tapi sembahyang, puasa, zakat, sembahyang sunat ini. Artinya syaitan itu kadada membisiki kita pang, "Kam jangan sembahyang lah," kadada pang bisikan itu. Cuman dalam hati kita nih ada, dalam diri kita ada muncul asa kada handak sembahyang. Nah, tu iya bisikan syaitan, "Jangan sembahyang," jarnya. Mun bebunyi "Jangan sembahyang" tu kadada pang. "Jangan sembahyang," kada kaitu. Cuma dalam hati kita nih malas sembahyang, malas puasa, malas zikir. Nah, itu bisikan syaitan. Yang kita atasi dengan apa? Dengan bekal. Ini mati perlu bekal. Orang handak ke Banjar aja besangu duit. Nah, apalagi mati. Bekalnya mati apa? Sembahyang banyak, zikir banyak, puasa, dan lain-lainnya. Nah, jadi kalau syaitan mengajak kita, dalam hati kita ini ada bisikan-bisikan yang malas untuk ibadah, kita tentang, kita lawan bahwa syaitan, bahwa aku ini perlu bekal untuk akhirat, karena aku pasti mati. Nah, dua tahap syaitan menggoda kita. Tahap yang ketiga, ujar hati nih, nang dibisiki syaitan, "Ayuha ikam banyak-banyak baamal, banyak-banyak sembahyang, tapi kaina bila tuha." Nah, bila tuha aja. Lagi anum bahimat-himat napa? Karena nang dipandang tu akhir umur. Ikam walaupun wahini baibadah, kalau akhir umur kaina ikam jahat, ikam jahat jadinya. Jadi baik wahini bajahat, kaina akhir umur hanyar babaik. Nah, ini mungkin seringkali datang ke dalam hati kita. Ini sering datang ke dalam hati kita. Padahal itu adalah syaitan. Ah, kaina gin baamal-amal banyak. Kaina mun sudah tuha. Kaina aja sembahyang tahajud amun sudah tuha. Padahal orangnya umur 60 sudah ini. Nah, babila lagi tuhanya. Nah, kaina haja nuntut ilmu bila sudah tuha, kaina haja bila sudah tuha. Nah, apabila dalam hati kita ada bisikan seperti itu, kita punya ilmu bahwa umur itu di tangan Allah. Umur kada pandang tuha muda, kada pandang sihat sakit, kalau sampai mati. Jadi kada kawa menunda-nunda amal itu. Bila ini handak baibadat, gawi, laksanakan, kada perlu menunda. Nah, para muhibbin rahimakumullah, syaitan itu hati kita ini dibisikinya lagi. Ujar syaitan, kalau engkau memang hendak baamal baibadat jua, ajil, lakasi, lakasi baamal, sembahyang ikam 1000 rakaat semalaman kaya Zainal Abidin, atau 500 rakaat kaya imam anu, lakasi. Nah, digasaknya kita oleh syaitan supaya banyak-banyak baamal. Tujuannya apa? Bila kena banyak kita busan ampih. Nah. Atau lagi tujuan syaitan bila banyak-banyak itu baancap-ancap kada sempurna. Sembahyang kada bertumakninah jadinya. Itu tahapan yang keempat daripada syaitan bahwa segera. Nah, ini kita atasi syaitan dalam hati kita, kita bisiki, aku baamal kada perlu balakas-lakas, yang penting aku sempurna. Nah, kada perlu baancap-ancap, karena begitu ada niatku sudah baamal tuh sudah masuk. Nah, perlahan kita gawi, perlahan sembahyang, perlahan baca Quran kita perlahan. Nah, tahapan yang kelima, syaitan ini menggoda kita lagi dengan godaan apa? Nah, ujar syaitan, kalau ikam sudah perlahan itu, ikam tunggu, ikam tunggu, ikam akan dipuji oleh seluruh makhluk kaina. Ikam akan dipuji oleh manusia, ikam akan dipuji oleh orang-orang besar karena mengakui kehebatan engkau. Ikam ahli ibadah, ibadahnya bagus. Nah, supaya kita ini ria, supaya kita ini ria. Nah, kita atasi dengan demikian, wahai syaitan, aku baibadah kada mengharapkan pujian orang. Aku baibadah kada mengharap penilaian orang. Yang kutuju itu adalah penilaian Allah. Aku cukup Allah yang mengetahui aku beramal, kada perlu orang lain. Terus kita beramal kepada Allah, beribadah. Nah, yang keenam ini, ujar syaitan, kalau ikam itu beramal sudah mengharap Allah, sudah ikhlas, nah itu ngarannya ikam bujur-bujur wali. Nah, itu orang wali. Ini yang dimaksud dengan hikmah yang ke-20 ini. Ma aradat himmatu salikin an taqifa indama kusyifa laha illa wa nadathu hawatiful haqiqah allati yatlubu amamaka. Nah, sekarang engkau sudah wali, jar syaitan. Ikam baamal perlahan, teratur, ikam mengharapkan sudah karena Allah. Ikam sekarang sudah waliullah. Nah, bila kita maasisi itu, bila kita membujuri ampun syaitan yang mengatakan bahwa kita ini sudah wali, nah, di situlah kita hancur. Nah, di situlah kita terjatuh lebih dalam daripada jurang nang dahulu kita berada. Nah, fasabilus salama li hadzal abdi ayyujiba syaitan aina ana minal auliya was salihin wa ana ghariqun fi bihari taqsir wa qillatil ilm. Qalbi masygulun bid dunya wa ma ukhlisu fil amal wa lam a'lam hal tuqbalu taubati am la. Innama ana abdun haqir katsiruz dzunub arju rahmat rabbi. Di waktu syaitan tadi, di waktu hati kita berbisik bahwa kita ini dekat dengan Allah, di waktu hati kita bicara bahwa kita ini sudah dikasihi, dicintai Allah, di waktu hati kita bicara kepada kita bahwa kita ini wali, Itu hendaknya dijawab. Bah, kada mungkin aku ni wali. Kada mungkin. Aina ana minal aulia. Kada mungkin aku ni wali. Aku ni masih banyak kurang, ilmunya kurang, hatiku masih banyak kepikiran dunia. Amal ibadahku belum tentu ikhlas. Dosa-dosaku dahulu belum tentu diampuni Allah. Tubat-tubatku belum tentu diterima. Aku ni adalah hamba yang hina, yang banyak dosa, yang mengharapkan rahmat Tuhan. Nah, ini nang jawabannya kalau timbul bisikan di hati kita. Itu yang dimaksud dengan wanadathu hawatiful hakikah alla yatlubu amamaka. Aku ini masih banyak dosa, walaupun aku beribadat, walaupun aku membaca Quran, tapi dosa-dosaku dulu belum tentu diampuni Allah. Tobat belum bisa diterima, belum tentu diterima. Nah, bila kita mampu menentang yang demikian tadi dengan perasaan-perasaan bahwa kita masih hina, kita masih banyak dosa, kita masih jauh dari Allah, berarti kita berhasil, berarti kita selamat. Siti Aisyah tadi dikata, kapan seseorang itu dikatakan jahat di sisi Allah? Bila mana dia menganggap dirinya sudah baik. Nah, kapan seseorang yang baik di sisi Allah? Bila mana dia masih menyangka dirinya jahat. Bila mana dia menyangka dirinya masih jahat, dirinya masih banyak dosa, dirinya masih hina, itulah yang baik di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi yang keenam tingkatannya ujub ini. Dan bisikan-bisikan itu pasti ada di dalam hati kita. Yang ketujuh itu datang lagi dalam hati kita. Sudah bagus, sudah anam langkah saitan menggoda kawa diatasi. Yang ketujuh, saitan artinya bisikan hati kita. Bisikan hati kita ini berbicara, "Baapa bahimat-himat baamal, amun aku ni sudah takdir ka surga, pasti ka surga mati. Amun aku takdir ka naraka, pasti ka naraka. Napa gunanya aku bahimat-himat nih?" Nah, ini sudah katuhukan baamal, sudah kebanyakan kitab nang dipelajari, sudah kebanyakan guru nang didangari, timbul pikiran itu. Napa aku bahimat-himat baibadah? Amun aku takdir ka naraka, ya ka naraka jua mati. Amun aku takdirnya ka surga, walaupun aku maksiat, pasti ka surga jua mati. Nah, ini ada dalam hati seseorang hamba Allah. Bisikan seperti itu, walaupun kada semua orang, tapi ada dalam hati. Nah, bila demikian ada, kita jawab bahwa aku hidup mati bukan untuk surga neraka. Hidupku matiku untuk Allah. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah rabbil alamin. Pokoknya aku beribadah kepada Allah. Urusan ka neraka ka surga itu urusan Allah. Nah, bila kawa demikian, kita sudah berhasil melalui tujuh tingkatan daripada godaan-godaan syaitan tadi.